E hoʻomaka. Aloha. Aloha. Koʻu inoa ʻo Kainalu. ʻO koʻu inoa ʻo Kainalu. Koʻu inoa ʻo Kopana. Koʻu inoa ʻo Maui. ʻO mākou ka hui puʻuhonua. Aia ka ʻEkelesia o Maunakea ma ka mokupuni o Hawaiʻi, ma ka ahupuaʻa o Waiakea, a ma ka hopena o Keaukaha. ʻO ko mākou nīnau noiʻi, ʻo ia pehea e hoʻoulu ai i nā mea kanu Hawaiʻi ma luna o ka puʻuhonua. ʻO nā lako i hoʻohana ai iā mākou e kūkulu ai i kekahi puʻuhonua, ʻo ia ka niu, ka paipu, ka PVC, ka lina hoʻolana, a me ka ʻupena. He mea nui e hoʻokanu ai i nā mea kanu ma luna o ka puʻuhonua no ka mea, kōkua ka mea kanu i ka limu e ulu. Ua ua hoʻohana ai ua hoʻoulu ai iā mākou i ka ke kalo pololu, kalo lehua, ka ʻōhiʻa lomi, ka nanaku, ka mauʻu pili a me ka nīoi, a me ka garlic chives. ʻO ka hydroculture kekahi ʻano mea hoʻoulu mea kanu me me ka lepo um, me ka lepo ma luna o ke kai. Ua ua koho mākou e hoʻohana i ka hydroculture no ka mea kōkua i ka limu. ʻO ʻO ka hydroponics kekahi um, mea hoʻouluulu mea kanu hou ʻaʻole i hoʻohana ai iā mākou. Um, holo ka hydro, hydroponics um, me ka wai, I mean, me ka lepo ʻole. A laila, like me ka hoʻohana ʻana i nā pōhaku ʻiliʻili e hoʻoulu i nā mea kanu. Ka kaʻina hana i hana ai no ka hoʻoulu ʻana ka mea kanu. Ua kūʻai ka mea kanu, laila ua pono e wehe ka mea kanu mai ka ipu mea kanu. Ka mea ʻelua, ua pono e kī i ka pulu niu, laila kau ka mea kanu ma waena, laila pono e nākiʻi me ka kaula. Ka mea ʻekolu, ua pono e ʻoki kekahi wahi ma ka ma ka puʻuhonua, a laila kanu ka mea kanu i loko. ʻO kēia ka pākuʻi i hoʻohana ai mākou no ka ulu ʻana i ka mea kanu. Ua make ka hapanui o nā mea kanu no ka mea ua ʻai nā manu. ʻO kēia nā mea kanu i make loa ma luna o ka puʻuhonua. Ua make ke kalo, kalo pololū, ke kalo lehua, ka nanaku a me ka mauʻu pili. No ka mea, ʻaʻole ulu maikaʻi kēia mau mea, mea kanu ma loko o ka wai. ʻO kēia nā mea kanu i mae ai ma luna o ka puʻuhonua. Ua mae ka ʻōhiʻa lomi a me ka nīoi no ka mea, ua ʻano pepehi ka limu i kēia mau mea kanu. A ʻo kēia nā mea kanu i ola maikaʻi ma luna o ka puʻuhonua. Ua ulu maikaʻi ke garlic chives a me ka hala no ka mea ulu maikaʻi kēia mau mea kanu ma loko o ka wai. ʻO kēia ka hopena. ʻo nīnau noiʻi ʻoiʻoi ʻo pehea e hoʻoulu maikaʻi ai nā mea kanu ma luna o ka puʻuhonua. Ua ulu nā mea kanu maikaʻi koe wale ka mauʻu pili, ka ʻōhiʻa lani, ka pūhala, a me ke kalo. Pehea i kūkulu ai i kahi puʻuhonua me ka haki ʻole ʻana? Ua hoʻāʻo mākou e kūkulu i kekahi puʻuhonua me ka paipu a me ka ka niu, akā ua piholo ʻia ka ka paipu a ua make nā mea kanu. Mahalo. Mahalo. Pehea ʻoukou i koho ai i nā mea kanu? Ua, ua, um, ʻaʻole mākou i koho ai, ua hoʻohana i nā mea kanu i loaʻa. I loaʻa. Na wai i kūʻai kēlā mau mea kanu? Um, Kumu Kauʻi. Na Kumu Kauʻi. ʻAe. Inā ua hiki ke koho i nā mea kanu, he aha nā mea kanu a ʻoukou e koho ana? Koho au i ka ʻalakahiki no ka mea, koʻu manaʻo e ola maikaʻi ana ma luna o ka puʻuhonua a hiki ke ʻai ma hope o ka ulu ʻana. Ua hoʻāʻo paha kekahi o ʻoukou i kekahi o nā ʻai? ʻAe, ua hoʻāʻo mākou i ka ʻiʻoe. A pehea ka ʻono ʻokoʻa paha? ʻAe. ʻAʻole i ulu holoʻokoʻa, akā. ʻAʻole i hua mai kekahi mea? ʻAʻole. ʻIke paha ʻoukou i ka ʻokoʻa ma waena o ka hydroponics me ka aquaponics? ʻAʻole. ʻAʻole. Okay. Are there any plants around the loko iʻa that you could um, grab to grow on the puʻuhonua and then maybe just help to grow more of it around the loko iʻa? We tried the lokahi. Oh, okay. But ua make. But didn't, okay. Ua ana ʻoukou i ka ulu ʻana o nā mea kanu? ʻAe. He aha ka mea kanu i ulu lōʻihi loa? A ua ulu lōʻihi ka uh, kekahi mea me ka pua. ʻAʻole mākou ʻike i ka inoa. Ua kanu ʻoukou i ia mea kanu? Did the puʻuhonua stay in the same spot of the loko iʻa throughout the whole entire time that the plants were growing? Well, Or did it we move moved it around? every time you brought it. Oh, okay. And you moved it in a specific place for a Tried to certain move reason? By, freshwater springs. Oh, okay. He aha ka ʻokoʻa o nā wahi? Oh. ʻAʻole ulu maikaʻi nā mea kanu i loko o ka wai paʻakai. Okay. So kokoke i ke kuapā ʻaʻole maikaʻi. ʻAe. No ka mea komo ka wai paʻakai i loko. Ma hea kahi maikaʻi loa? Ma ka waena konu no ka mea loaʻa ka freshwater springs. Okay. Ua ʻai ʻia kekahi o nā mea kanu e nā iʻa? ʻAe, ua loaʻa ua loaʻa ua ʻai akā ua make ʻelua mau iʻa ma luna. Ua ʻai ka iʻa a laila make. Oh, okay. ʻAi i ke aha? Ka nīoi paha. ʻAe. Hiki ke wehewehe i kēlā kiʻi. Kēia pākū i hoʻohana ai mākou no ka hana ʻana i ka i nā mea kanu, no laila, ka ʻulaʻula a me ka uliuli nā kalo polalū i pūholo ai. A ʻo ka mea ʻōmaʻomaʻo ka garlic chives. ʻO kēia ka ʻōhiʻa lomi. A ʻo kēia ka mauʻu pili. Ua, ua ʻano ulu maikaʻi akā ma ka hopena ʻaʻole. But growth over time. Pehea ka lōʻihi, āhea ʻoukou i kanu ai i nā mea kanu? Ua hoʻohana mākou i kekahi kaula. No āhea? Like, he aha ka lōʻihi o ka noho ʻana o nā mea kanu i loko? ʻAe, he ʻelua mahina aku nei, a i ʻole, ma ka hoʻomaka o ke kula. Lea, ʻōlelo. Āhea ʻoukou, e nīnau hou wau, āhea ʻoukou i kanu ai i nā mea kanu? Ma ka, um, ma ka hoʻomaka o ke kula. Ma ka hoʻomaka. A me kēlā, no laila, ua make koke nā kalo. Āhea, e hoʻokahi pule paha, a ua pau. ʻEhia manawa ʻoukou e hele ai i kēia, kēia ʻāina? Hoʻokahi lā every Hoʻokahi lā o ka pule, ʻaʻole hoʻokahi lā o kēlā me kēia pule? Kēlā me kēia pule. ʻAʻohe aʻu. ʻO ia wale kaʻu. Mahalo. Mahalo.